Kuhati omara. Kuha se obara. Vzemi plastenko. Naredi. Alenko. Reci pištola. Pojedel si preveč fižola. Vzemi župo. Naredi si. Čupo. Reci kaj? To je čaj. Glej, riba. Na kolesu šiba. Reci mačka, ti si račka. Glej, lame imajo pižame. Tam so še ptice, ki imajo nogavice. Reci hlače, tam so kače. Reci pan, poln san. Prižgi svečo. Pokrijo. Z vrečo. Reci krsta, do nje je dolga vrsta. Lej, rak, kadi tobak. Reci luč, ti si fuč. Reci slon, ti si zvon. Pa pride kraljica in reče konec vica.